Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, гергара стага хьуна цхьа новкъа а даийтина, гергарло дӀахадийнехь, цуьнца гергарло леладар тӀехь дуй аьлла. Дала гергарло дуккха а дуьйцу Къуръан чохь, «ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل», боху цхьана меттехь. Цара гергарло хедадо, шайна тӀедиллина доллушехь, и гергарло леладе аьлла. Иштта Дала гергарло аьлла а ду, хьо гергарло ду, хьо лелочуьнца ша лела а дийр ду, хьо дӀатесинчуьнца ша дӀа а тосур ду аьлла. Гергарло иза деза хӀума ду. Нагахь санна и гергара нах бусалба балахь, цаьрца гергарло лело деза, цара хьуна мел чӀогӀа новкъарло йинехь а, мел чӀогӀа халахетар динехь а. Гергара нахаца гергарло дӀахадо йиш йолуш долу хӀума цхьаъ бен дац, иза уьш керста хилар. Нагахь санна хьан гергара нах бусалба буй, цаьрца гергарло дӀахадо мегар дац. Амма шен цхьа низамаш ду хӀуманна, масала, и гергара нах бусалба хиларха, цара хьоьца цхьа мекарлонаш лелош, шен харцонаш лелош шен далахь, цхьана ханна шу иштта ваьшна дахкалца со дӀахеда аьлла, цхьана ханна дӀахада мегар ду, амма гуттаренна ас шуьца гергарло лела а ца до аьлла, дӀа а хаьдна, букъ тоьхна дӀаваха иштта мегар дац. Валлаху аӀлам.